Donc, avec Amélie, qui est donc notre manager de site, on vous souhaite à tous la bienvenue à Ostréapolis. Ostréapolis, c'est un centre d'interprétation dédié à l'huître, l'ostréiculture, mais plus largement à la mer, l'océan. Donc ça va aussi bien recouvrir les autres produits, les autres animaux, les autres espèces qu'on va trouver dans le golfe du Morbihan en plus des huîtres, jusqu'à un aspect très économique, très environnemental, très protection à l'échelle planétaire. Donc on a toutes ces dimensions-là tant que ça reste dans la thématique maritime. Je vais comprendre deux, trois choses parce que j'ai beaucoup de mal Ok, A une place particulière. Le golfe du Morbihan. Hyper Dud a neuze ba devel muioc'h a istr o deus komañset da desevel un istr. Ur perzh zo ba un istr plat o deus bet klevet eo un istr don a Bro-Japan. Crassostrea gigas. Bremañ deus chañjet anv mal istr se a vez diskoulmet tavach, penaos vez gwraet. Je dis ar mod e chañch tout ar deus stagjet ivez ar berry dant. Un vez gervoar ya an dra-se. E-mail vez dastumet ur ur arkachou. Les tables ostréicoles fournissent les supports de fixation pour la faune et la flore. Grâce à elles, l'ostréiculture a une place particulière sur le littoral sud breton. Région naturelle d'huîtres plates. Vraiment, peseurt bro vez jueret ur muiañ a istr d'o soñj. Ur bed, quoi. La princesse Peseurt bro, là. China, ya tu da gouiat tra, hein. Bro China vez jueret ur bouchad istr er bed. Une concession, ils sont mis en place. Ar muiañ, l'autre muiañ hag an istra, de ouien memes tra lo, enfin, l'ar eus d'or, hein, e veze kavet ur munus ar re vihan Sont installés e ar kachon pe ar charente aveit ou digas an mañ, ar l'air. Mais l'eau hag un istr, ya indro de hachi ou buée, entre la fin du 19e i koste Oléron ar Charente, partie du littoral nord, Marraine Oléron la ka, ba, avec l'aménagement du terre-plein et ar re l'eau hag un istr desavet an mañ de getan i brei, ar re diont ur fin, un istr o buée, o de ur ur o buée la Bizarrement, ba, un dud zo war i labourat, ba, ben de evet tud i labourat klas traoù, tout un lod ker hag ur re zo i chom aze, deus. Chañch o deus ur vuhez hag a zo adaptet mat hag a zo azasaet d'ur prantad disheñvel-tre zo vez etre ur moment ma vent beuet eus ar mor hag ur moment ma vez dizolo ha ma vez dindan un yaou ha tout. Eus kêr penaos ur c'hranked glas o de gouarn penaos tammad penaos deus traoù dindan ur brankeu avec gouarn penaos un halen, gouarn traoù pe dizolo. Met ur lodenn hag un aod vez gwraet ur lodenn a-bouez amañ vez gwraet un aod vev amañ. Un douar amañ, un douar. Lod un tammad pelloc'h ar taoliad. Neuze un tammad iveloc'h aveit un dud ma vo aesoc'h dezhe hag tremen evit ur vag neuze aveit ober ar vro. Hag ar taoliad ivez aveit ma vez ket debret gant loened zo ivez, evit gwarantenn d'ur loened zo hag viv ar sol ar mor. Se amañ evel là ma vez komañs an signifie Bertrand brezhoneg un aod vev etre ar lec'h ivelañ ma n'hell arriv ar mor betek ur lec'h izelañ ma ya kuit pe vez d'an tre quoi, pe vez reverc'hiñ, pe vez ar mareoù bras. Neuze ar lec'h-mañ zo ul lec'h chañj-dichañj ha neuze goulenn get ur re zo i viwein a-barh ba bout azasaet, bout adaptet d'ur lec'h-se. Ha neuze ba ur bern spesadel zo hag zepand ben un eil re a zo hag ur re all. Neuze chadenn ar vuhez amañ. Ar revez ben donder Ur mor a za e vez spesadoù dishañval quoi. Un nij eus ur lodenn hag un ekosistem, ur lodenn eus ar bed, un nij, ur bed un aod vev. Un aod vev. Par quelle socialisation? Un nij eus Les Bigranos étaient malades, blablabla. C'est bon, j'ai assez d'aide pour le gâteau d'anniversaire de Malou. Oups! Le homard comprend qu'il vient de dire une grosse bêtise. Malou a tout entendu. Il comprend alors que ses amis organisent une fête Non. Ah si, il en... Distrig ar wazed hag ar merc'hed en o endro naturel. Ouais, ispisial ar sujet. Sklaer ar gerioù evit an eur? Rediet vo kemer perzh? Bernard Lhermitte ou doa ur Bernard Lhermitte tuchant diskouezet voilà. Une nuit plus tard à la commercialisation. Et c'est surtout un moment des fêtes de fin d'année que le pic de vente. Ah, mercredi. Hop là. Ah oui, sa niverenn pellgomz. Illustré du penaos vat desavet un istr hag ez eban. E voe dedennus a-walc'h, lodennek-tre, hollek-tre ivez. M'eus desket traoù nevez, setu. Voilà, m'eus desket traoù diwar-benn dreist-holl gouennadur an istr hag o doare da vevañ hag se oa plijus da gompren. Ba ar mirdi a oa savet mat eus oa traoù bihan da sevel pe de sellout ket de lopenn hag all. Mais ba cool eo hag ar pezh am eus kavet da farsuzañ da'm soñj eo un istr a c'helle bout plac'h ha paotr. Deus ket meus ivez peseurt spesadoù disheñvel oe hag an istr. Me 'm eus kavet plijus-tre tout al lodenn weladenniñ ar mirdi hag da'm soñj 'mije ket gweladennet ar mirdi-sen hep al lise. Ha plijus-tre e oa ivez ar stal kentañ 'neus graet lec'h e oa bet tudoù lenn levrioù hag skrivañ titouroù a-bet ar c'hentelioù o tont. Tu zo deoc'h furchal barzh al levrioù, kemer notennoù hag klask dibab ur sujed dedennus, farsus, plijus da selaou, plijus da labourat warnañ. Plijus oe, bez e oa traoù evit c'hoari hag desket hon eus traoù a-ziàr an istr. Ne oaren ket tout istorioù an istr hag re plat ha re don an istorioù hag al levrioù a zo bet prestet deomp er penn kentañ me gav a oa dedennus-tre war ar mor, ar pesked hag al loened mor a bep seurt. N'eo ket chom mat ar blaz hag an tamm, met kaout a ran hag emañ lon dedennus. La femelle limite et expulse des ovules. Ensuite, au gré des courants, les cellules sexuelles se rencontrent, forment des œufs qui ensuite se transforment en larves. Chez les huîtres plates, l'instinct maternel est beaucoup plus fort. D'abord, la femelle retient ses ovules dans sa coquille. Bah vas-y, flash. Bon an dud mo zo deus c'hoant implij an teknikoù-se en o liorzh dezho. Zo memes tremen a ra memes d'ar radio. Oh, evit ar win, evit ar win. Evit, bah, elle, de de vout neutrel leur pH, match leur, etal leur. Bah ya. Ah mais ya gwir. Pouezus-tre eo el lec'hioù e-kichen an aod, ar pledouienn vinel. A-drugarez an drenkendru oméga 3, debret eo an dud, met servijout a reont. Da skouer, ar pesked a lak o vioù en un a-wechoù. Bah, da'm soñj e oan kentañ ma jestroù oa un tammach re pankad quoi pour le coup. Mais ket ne vez fall hein. An istr zo karget a yod get ma matre ret ar yec'hed. Kino. Chaque mat peotramant e klaske krapat. Citron, si. Hag nortur edit leuskel anezhi en ul lec'h fresk. Fresk Joe. Ba Joe, lon bihan. Leuskel en heol. Non. Aet ur c'hantvedeu, miliadoù a vleadoù emdroadur mab-den, emañ bet bresket ur liamm etrezañ hag an natur, bet ur moned. Eveldain emañ sklaer-tre an traoù, ni zo loened, ha deus ma soñj, ret e vo deomp adkrouiñ ur liamm evel-se. Un istr e dek ur soñj e ma fenn. Hag-eñ e vefe diskoulm da zont en un dizoloiñ ur bed nevez? Un tabel un istrenn un dureniñ ur berlezenn, un natur un dur war ur bochad traoù. Chom dont da zizoloiñ. Kinnig pior. Neuze me zo dileuriad un nij, me zo anvet Tristan. Ha me zo Yuna, dileuriad Mab-Den. Ok, petra eo an tamallenn? A-c'houde bleadoù ha bleadoù, a-c'houde un henamzer, un nij eus korvod gant Mab-Den. Je devais ac'hanomp el un objet. Et da skouer e Breizh zo ur bochad lec'h ma vez dastumet ij, hag zo e bassin d'Arcachon ivez. O klask lakaat an traoù war-raok hag klask... Et donc schwer de jeu me famille de vous débattre là. Mais petra eo kinnigoù neuze evit... Ba, ret bet un nij bevañ el Mab-Den. Kaout un di, kaout un labour. Bed an istor. Ur bed lec'h ma vefe ren an istor, àr evoud an dud hag an endro. Ar bed-se e vefe E kavell an istr, dre an hini gozh, lec'h ma vez desavet c'hoazh an istr. Gant doare tud-kozh. Tud-kozh an istr er mestr. Pemp bosoù peus er bed. An istr all e vo Hag e vez e laouen naturel. Get al loened, get an endro hag memes etrezo, mab-den a zo dizoujus-kenañ. Ha ma mignoned, ha ma familh, bevet en istr! Bevet an istr! E-touez an istr-se e oa un istrenn a veve ur vuhez boutin evit istr ar gouniz-german. Ar-lerc'h bout bet savet gant tud a galon bras e vefe degaset d'un aozadur nebell eus ar bed. Da c'hoant da gamion a-wechoù zo e deuet war wel hendadoù an istr hag an nevezon hiziv-an-deiz. An istr a-vremañ a zo deuet penn glaso. D'ar mare-se e veze dija debret an istr. Dastumet e veze gant an dorn. Dedennus e oa ar sujed revez an ekonomier amañ hag ar pezh ez eus afer, peseurt aferioù hon eus ezhomm amañ. Zo bet traoù a bep seurt, traoù farsus, traoù tchétchène farsus, mais juste tchétchène intéressant. Non, chocolat même vert, attends. C'honkour dedennus revez ben, traoù a bep seurt e vez prezantet amañ, traoù pe faltazius pe traoù skiantel. Enfin, tapet hon eus plijadur d'ober se, neuze bon. Witcher Non. Non, mat eo, genre graet hon eus, enfin pleustret hon eus meur a wech, ha graet hon eus dija ar bled tremenet, enfin ar genstrivadeg kelaouer, neuze. Ah, pa se lañset un dra war-lerc'h mont a ra quoi. Just e penn gentañ ma un tamm diaes mais ar-lerc'h. Disoñj a rez ez eus tud o sellout. Plijus eo gwelet he hor dedennet get an endro quoi. Besoin de zifenn an endro. Ben moi je tiens à vous féliciter tous parce que c'est une épreuve, hein, c'est pas évident de parler comme ça et d'être dans un jeu d'éloquence. C'est la deuxième fois que vous le faites, mais en tous les cas c'est toujours aussi remarquable, bravo à tous. Je voulais aussi féliciter Céline quand même qui a fait une présentation remarquable comme l'année dernière. Et on peut l'applaudir je pense. Féliciter aussi Agathe Louis qui a quand même été à l'origine l'année dernière de cette collaboration en fait multiple mais avec le lycée Diwan et Florent Voyenne a vraiment joué le jeu également, donc c'est quelque chose de constructif, d'intéressant et qui a de l'avenir. Donc voilà, donc bravo à tous, Gourimedou. Ben, bamet on bet e gwirionez get ur per peus groet rar, hein. Get lod on bet bamet get un niver a draoù skiantel, enfin a fedeur a tout. Lakaet hag ur re all hag penaos ur mod ivez de lakaat an traoù, de zispleg an traoù dirak an dud, de ren an traoù-se dre un istoer ha tout. Ha de penaos de nouet ho peus aze, ben, e vez diaes bras den gober kement tra même kemer ur goñs dirak an dud, neuze ba gourhemennoù hein, det sapre tra eo. Ha neuze ba a boueze ivez ba dwelet lakaat ur brezhoneg ar uhel moser ba ur sort kroazhent etre ur skianteu, un ekonomier, un istoerieu, rontadennoù ha tout. Merci Brastor, nous sommes vraiment... Trujaredor avec au Tchemer Père, Trujaredor Eveu, lycéidi. Je rajoute juste un remerciement. C'est pour l'équipement Ostréapolis qui se trouve autour du parc. Vous avez bien compris qu'on parlait d'huîtres aujourd'hui. Neuze. Ah, Ar re zo ur meut jeté. Alors, bout zo ur soueadem meustra kar bout zo rampo. Neuze. Je Dureux. Oh. Pritchetan, Neuzen, Céleste à Warrock. Vorem.